pouvez ouvrir, s'il vous plaît ? Merci. Ah, ouais. Vous êtes tout seul ? Ah, il y a pas de doute ? Non. Si les ennemis de ton ennemi sont Vous avez fait un masque. Vous avez fait un masque chez vous. Domine Pater et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altare Dei. Habeo quid edificate voluntatem meam. Audite me, Deus, dicere mea causa, mea vigilantia non sancta ab omni neque dolosa eruere me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quae me repulisti et quae adsistis in cedo, dum affligi me vicus. Emittere vicem tuam et veritatem tuam, se me deduxerunt, traduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, habeo quid edificate voluntatem meam. Profiteor votis vinciter, Deus, Deus meus, quaeretis animam meam, quae conturbas me? Spera in Deo, quoniam ad hoc confiteor illi, salutari vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Habeo quid edificate voluntatem meam. Ad altarem nostrum, domine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confideam in Deum omnipotentem, Beatae Mariae, semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beati Evangeliste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et vobis, fratres, peccavi mei misericordiam verbo opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Evangelistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos, vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis conditionatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostra celebre remissione peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens et misericordes Dominus. Amen. Christo confessus, sibi aedificabis nos. Et lex tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare truna nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Dominus, fortitudo plebis suae et protector salutarium Christi sui est. Salvum fac populum tuum, Domine, et benedic hereditatem tuam et rege eos usque in saeculum. Ad te, Domine, clamabo, Deus meus, ne sileas a me, neque anno tacias a me, et assimilabo descendentibus in lacum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus, fortitudo plebis tuae et protector salutarium Christi sui est. Salvum fac populum tuum, Domine, et benedic hereditatem tuam et rege eos usque in saeculum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File Unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus virtutum, cuius est totum quod est optimum, insere pro pectoribus nostris amorem tuae nominis, et praesta in nobis religionis augmentum, ut quae sunt bona nutrias ac pietatis studio quae sunt nutrita custodias. Per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistilae Beati Pauli Apostoli ad Romanos. Fratres, quicumque baptizati sumus in Christo Iesu, in morte ipsius baptizati sumus. Consepulti enim sumus cum illo per baptismum in mortem, ut quomodo Christus rexit a mortuis per gloriam Patris, ita et nos in novitate vitae ambulemus. Si enim complantati facti sumus similitudine mortis eius, simul et resurrectionis erimus. Hoc scientes, quia vetus homo noster semel crucifixus est, ut destruatur corpus peccati, et ultra non serviamus peccato. Qui enim mortuus est, iustificatus est a peccato. Si autem mortui sumus cum Christo, credimus quia simul etiam vivemus cum Christo. Scientes quod Christus resurgens ex mortuis iam non moritur, mors illi ultra non dominabitur. Quod enim mortuus est peccato, mortuus est semel, quod autem vivit, vivit Deo. Ita et vos existimate vos mortuos quidem esse peccato, viventes autem Deo in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Convertere, Domine, aliquantum et deprecare super servos tuos, Domine, refugium factus es nobis et a generatione et progenie. Alleluia, alleluia. In te, Domine, speraverunt confundar in aeternum, in iustitia tua libera me et eripe me. Inclina ad me aurem tuam, accelera ut eripias me. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. In eo tempore, cum turba multa esset cum Iesu, nec haberent quod manducarent, convocati discipulis ait illis: Misereor super turbam, quia ecce iam triduo sustinent me, nec habent quod manducent. Et si dimisero eos ieiunos in domum suam, deficient in via. Quidam enim ex eis de longe venerunt. Et responderunt ei discipuli sui: Unde illos quis poterit hic saturare panibus in solitudine? Et interrogavit eos: Quot panes habetis? Qui dixerunt: Septem. Et praecepit turbae discumbere super terram. Et accipiens septem panes, gratias agens fecit et dabat discipulis suis, ut apponerent, et apposuerunt turbae. Et habebant pisciculos paucos, et ipsos benedixit et iussit apponi. Et manducaverunt et saturati sunt, et sustulerunt quod superaverat de fragmentis septem sportas. Erat autem, qui manducaverant, quasi 4000, et dimisit eos. Laus tibi, Christe. Chers fidèles, quelques annonces. Aujourd'hui, le sixième dimanche après la Pentecôte. Demain, de la Férie. Mardi, Saint Bonaventure. Pour l'ordre franciscain, deuxième classe. Mercredi, Saint Henri Empereur. Jeudi de la Férie. Et c'est Notre-Dame du Mont Carmel. Donc soyons reconnaissants pour le scapulaire que nous portons pratiquement tous. Vendredi de la Férie, mémoire de saint Alexis Confesseur. Samedi, saint Camille de Lellis, avec mémoire de saint Symphoros et ses fils martyrs. Dimanche prochain, septième dimanche après la Pentecôte. De gele. Voilà, donc, vous avez lu le texte que j'ai envoyé sur le problème avec le Covid encore. C'est curieux parce qu'il y a presque plus de cas en Belgique, presque plus de cas, et les cas sont dans les hôpitaux, et les mesures deviennent encore plus sévères. On n'a jamais imposé à tout le monde, où il y a un assemblage de personnes, le port du masque. Donc ça devient problématique. Et comme vous savez, j'ai déjà dit à plusieurs personnes, j'ai la 5G dans la maison, parce qu'ils ont mis des câbles dans la rue, et puis il y a des branchements par des box Wi-Fi par les voisins, et voilà. Donc, ça va très vite. Prions pour un centre de messe tout près de la frontière française. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Chers fidèles, Jésus fait un miracle. Et un miracle, il faut voir comment Jésus fait ses miracles. Parce qu'il ne fait pas les miracles comme ça au hasard. Le miracle, c'est un don, donc comme un bon père pour nous, un bon pasteur, et aussi comme un bon fils de son Père céleste, il va bien utiliser les grâces et essayer de les bien placer dans la terre fertile. Alors, la terre fertile, c'est le cœur, bien sûr. Le cœur ouvert à la grâce, eh bien, c'est cette multitude. Cette multitude, elle a suivi Jésus. Donc, elle a voulu l'écouter. Alors, ça plaît déjà à Jésus parce que Jésus est venu pour nous dire la vérité, il faut l'écouter. Ensuite, ils font des efforts et des sacrifices parce qu'ils le suivent jusque dans un lieu désert. Et il n'y avait donc pas possibilité d'acheter des choses dans les environs. Et donc ils risquent, dans un autre texte, il a plusieurs fois fait ce miracle, il dit : « Je crains d'envoyer les gens, ces bons gens à leur domicile. » Ah oui, c'est marqué ici aussi, n'est-ce pas ? « Si je les envoie à jeun à domicile, ils vont succomber en cours de route parce qu'ils viennent de loin. » Alors, il faut voir les deux choses, la miséricorde de Jésus, mais aussi il faut admirer cette confiance qu'ont les gens en Jésus. Donc, c'est la troisième, disons, vertu qu'ils ont exercée, ces gens. Donc, à part d'avoir écouté Jésus, et pendant longtemps, pendant quelques jours, 3 jours, triduo, 3 jours, ils ont suivi. Vous vous rendez compte, il y a des gens qui ont du travail, ils ont des ménages, etc. Mais ils ont tout laissé pour suivre Jésus, écouter, ensuite le suivre dans un lieu désert, ce qui n'est pas luxueux, c'est pas agréable, c'est pas facile. Comment dormir en cours de route ? Mais c'est par terre, ou sur leur manteau qu'ils ont éventuellement amené, s'il y a un manteau, parce que c'est un pays chaud, donc c'est pas très confortable. Ils ont passé des nuits, ils n'ont pas eu de nourriture pendant 3 jours, et ils suivent donc dans les difficultés. Et ensuite, il faut voir la confiance que ces gens ont dans la bonté et le pouvoir de Jésus, parce qu'ils mettent leur vie en danger. Ils l'ont suivi jusqu'à mettre en danger leur vie. Et c'est une multitude. Multa turba. C'est une grande foule. Pas seulement une foule, mais une grande foule. Donc c'est quand même admirable. Et c'est pas seulement la qualité des personnes, mais aussi la quantité, cette fois-ci. On peut directement se poser la question, mais pourquoi ils l'ont crucifié après ? Eh bien, c'est par des mauvais chefs. Ils l'ont crucifié par les chefs, parce que eux-mêmes, vous voyez comme ils sont, la foule était généreuse. Le peuple était plutôt pour lui, n'est-ce pas ? Et les pharisiens craignaient justement d'arrêter parce que la foule croyait en lui. Alors la foule s'est laissée corrompre par des mauvais chefs. On mérite aussi les chefs qu'on a, on les mérite. Alors les chefs, il faut les mériter. Il faut prier pour des bons chefs. Saint Paul dit que, à part de prier pour vous-même pour aller au ciel, pour avoir les grâces pour aller au ciel, c'est obligatoire. Encore prier pour les autres chrétiens, n'est-ce pas, qui persévèrent. Et pour toute l'Église, les membres de l'Église qui sont plus importants, pour un pape, s'il y en a un, sinon il n'y en a pas, alors on prie pour qu'il y en a un qui vienne, tu vois, pour les évêques, pour les prêtres, pour les fidèles, pour les religieux, etc. Mais à part ça, la prière à laquelle l'Église insiste le plus, c'est prier pour ceux qui nous gouvernent. C'est très important. Si ceux qui nous gouvernent, n'est-ce pas, sont des chrétiens, alors nous avons une chrétienté. Et s'ils ne se convertissent pas, on est mou, n'est-ce pas ? On est tiède, il n'y a pas la ferveur, on ne prie pas pour la conversion des hommes de pouvoir. C'est pas facile de convertir un homme de pouvoir, et c'est pas facile pour un homme de pouvoir d'accepter la foi. Parce que le pouvoir, ça vous installe dans cette vie, ça vous donne une aisance, ça vous donne un certain bonheur, et on cherche moins l'au-delà. On se laisse facilement corrompre parce que le pouvoir apporte facilement de l'argent et aussi l'honneur. Donc l'orgueil est taquiné, est stimulé, n'est-ce pas ? L'orgueil est stimulé et aussi l'avidité. Le pouvoir donne l'orgueil, on est premier, n'est-ce pas, en honneur par l'autorité, et ça rapporte facilement de l'argent, et l'argent peut corrompre. Donc, il y a un proverbe en néerlandais qui dit : « Ce sont des jambes fortes qui peuvent porter l'autorité et le pouvoir. » Des jambes fortes qui ne vont pas se laisser corrompre. Donc il faut prier pour cela, n'est-ce pas ? D'avoir des saints au pouvoir, parce que c'est un acte de sainteté extraordinaire, quand on a le pouvoir et quand on a l'argent, d'utiliser pour le bien commun et pas pour soi-même. Vous vous rendez compte que la personne, une fois au pouvoir, elle doit l'utiliser pour le bien commun, pour l'homme de la rue, hein, pour monsieur X, Y, Z et madame, la plupart des gens qu'il ne connaît pas. Il va travailler pour leur bien, mais il peut facilement l'utiliser pour soi-même, pour lui, pour sa famille. Alors, ça, c'est la corruption, bien sûr, mais c'est si facile. Alors, il faut être bien un homme de foi pour refuser cette tentation, n'est-ce pas, d'utiliser le pouvoir et l'argent pour soi-même et en détriment des autres. Mais le raisonnement est vite fait, n'est-ce pas ? Pourquoi je dois m'affliger travailler toute ma vie pour le bien de tous les gens du peuple qui seront peut-être pas reconnaissants, que je connais pas, qui sont peut-être des grands pécheurs et des criminels même, enfin, il y a aussi des bons gens, bien sûr. Mais où est le retour ? Eh bien, si on ne croit pas, il n'y a presque pas de retour, sauf l'argent qu'on reçoit et l'honneur. Eh bien, on peut facilement en abuser alors. Et si on n'a pas la foi qu'on le fait pour Dieu, parce que Dieu demande d'utiliser l'autorité pour le bien, Dieu, et qu'on le fait pour le ciel, pour avoir le ciel, si on n'a pas cette motivation et qu'on sait que si on va abuser, on va en enfer, parce que si on fait une seule mauvaise loi, par exemple en faveur de l'avortement, on va être cause pas de un meurtre, mais de millions de meurtres. De millions, de milliers et de millions de meurtres dans un grand pays. Donc c'est énorme, n'est-ce pas ? Si on abuse le pouvoir, on est un super criminel, on mérite super l'enfer. Mais si on utilise bien, si on fait une bonne loi, il y a autant de personnes et d'enfants et de personnes faibles, parce que la loi, c'est pour les faibles, c'est pour protéger les faibles contre les trop forts, n'est-ce pas ? Contre la loi de la jungle, il faut une loi juste. Eh bien, vous allez faire autant de bien, sauver des vies, faire le bonheur de d'autres personnes. Et c'est encore des millions de personnes. Une bonne loi, c'est une œuvre de millions d'actes, de bons actes, de bonté. Vous voyez aussi la couronne de gloire qu'on peut obtenir si on use bien du pouvoir. Mais il faut avoir la foi. Il faut avoir la foi. C'est pour ça qu'il faut prier pour la conversion des hommes de pouvoir. Parce qu'alors il y a une chrétienté, sinon il y a une église persécutée, parce que l'église dérange alors les tyrans. L'église dérange les tyrans. Et c'est la différence entre ce qu'on a vu dans le Moyen Âge et la situation actuelle. La différence. Quelle différence ? Eh bien, la différence, c'est que au Moyen Âge, ils ont prié pour les... Ils ont obtenu, parce que si on prie, on obtient des bons gouverneurs, des bons rois, etc., des saints rois, pas toujours, mais quand même, grosso modo. Et maintenant, voilà, vous voyez ce que nous avons, n'est-ce pas ? On mérite les chefs qu'on a. Alors, je vais encore insister sur cette prière, n'est-ce pas, pour les gouvernants, mais je veux encore retourner ici à l'Évangile. Ces vertus, n'est-ce pas, de la foule et la vertu en Jésus. La vertu de la foule, je répète, qui croit en Jésus, qui veut l'écouter pendant 3 jours, donc, même si ça coûte des sacrifices, des sacrifices énormes. Vous vous rendez compte ? Des mères de famille, des pères de famille, qui 3 jours suivent Jésus avec leurs enfants et tout, n'est-ce pas, avec leur grand-mère, grand-père, qui vont pas laisser, je sais pas, enfin, en tout cas, ils vont amener des gens et ils veulent aussi écouter Jésus. Et ensuite, qui mettent leur vie en danger pour le suivre. Jésus lui-même dit, qui est la vérité, Jésus est vérité, il dit : « Je ne vais pas leur envoyer sans nourriture, sinon ils vont succomber en cours de route. » Succomber, ça veut dire tomber par terre et mourir de faim. C'est ça que ça veut dire. Ils vont succomber, mourir de faim. Ils ont risqué cela. Ils ont mis leur vie dans la volonté propre, la décision propre de Jésus, parce qu'ils savaient qu'il pouvait faire des miracles, mais il est libre de les faire, il n'est pas obligé de les faire. Alors c'est admirable. Quelle confiance, n'est-ce pas ? C'est à imiter, ça. C'est imiter, certainement. Et ensuite, encore plus important, la bonté de Jésus. Il faut avoir vraiment une confiance dans la bonté de Jésus. Il ne faut pas penser que c'est un homme comme les autres. Pas les autres hommes, il faut faire confiance avec prudence. Et parfois se méfier. Ça dépend, n'est-ce pas ? Il faut toujours se méfier, n'est-ce pas ? Nous sommes tous des pauvres pécheurs. Alors, parfois, on ne fait même pas confiance à soi-même. On prend une décision et puis on ne la tient pas. Alors, on ne peut même pas faire confiance à soi-même. Alors, comment faire confiance aux autres ? Donc, on hésite à faire confiance aux autres. Mais la grande exception doit être Dieu et l'homme, Jésus-Christ. Il faut avoir une confiance, si grand soit notre misère, qu'il nous écoute, qu'il ne nous rejette pas, même si nous sommes des pécheurs abjects. Abjects. Nous devons être refusés par sa sainteté, par toutes ses perfections, mais il y a une perfection qu'il met en avant, littéralement, il montre son cœur, c'est la miséricorde. Et il faut avoir une confiance infinie, infinie dans ce bon cœur de Jésus qui, si seulement, c'est ça, c'est la condition, bien sûr, sinon c'est diabolique, comme pour la sœur Faustine, la dévotion du Sacré-Cœur, enfin, de la miséricorde de Jésus-Christ, sans contrition, sans pas jamais de parler de contrition. Mais si on a contrition de ses péchés, on veut les améliorer, on veut s'en défaire, on veut améliorer la vie, alors ayez une confiance illimitée, s'il vous plaît. S'il vous plaît. C'est pas exagéré d'avoir une confiance illimitée, ça correspond exactement à la réalité de l'infinité de sa miséricorde. Voilà, chers fidèles, ça c'est le message aujourd'hui. Ayez une confiance sans borne, absolument illimitée, totale, même si nous avons fait les plus graves péchés, nous sommes dans la misère qui est la plus grande. Ayez une grande confiance, parce que même si tout homme, normalement, nous rejetterait, Jésus, jamais. Si jamais il voit un cœur qui le cherche, il est là. Il est là. Et admirons ces gens qui ont compris ça, n'est-ce pas, qui l'ont suivi, comme je vous ai dit, dans le désert, même si ils ont mis en risque leur vie. Et ne vous laissez pas corrompre par des mauvais chefs. Cette foule, finalement, elle est sainte. C'est un acte de sainteté d'aller jusqu'à risquer sa vie pour Jésus. C'est incroyable. Cette foule sainte, elle s'est laissée corrompre, n'est-ce pas, par de mauvais chefs. Oui, priez pour des bons chefs. Demandons à la Sainte Vierge, n'est-ce pas, de bien comprendre ces mystères de son Fils et les appliquer dans notre vie. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ainsi soit-il. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus est etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus est et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet dextra Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non est finis, et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filio procedet, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor ad unum baptismam in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Perfice egressos meos in semitis tuis, ut non moveantur vestigia mea. Inclina aurem tuam et exaudi verba mea. Mirifica misericordias tuas, qui salvos facie sperantes in te, Domine. Orate, fratres, sorores. Suscipia, Domine, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sua sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias damus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens et aeterne Deus, qui cum unigenito Filio tuo et Spiritu Sancto unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius Trinitate et substantiae. Ut enim de tua gloria revelante te praedimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritu Sancto, sine differentia discrepione sentimus. Ut in confessione verae sempiternaeque Deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in maiestate daretur aequalitas. Quam laudant angeli atque archangeli, cherubim copia ac seraphim, qui non cessant clamare quotidie una voce dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenus sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobiscumque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus muniti, divina institutione formati, vivemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Dona nobis pacem. Domine nos audiescere. Domine nos audiescere. Domine nos audiescere. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur veti omnipotenti Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui trahit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Circuibo et immolabo in tabernaculo eius hostiam iubilationis, cantabo et psalmum dicam Domino. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Repleti sunt nos, Domine, muneribus tuis tribuique sunt nos, ut eorum et mundemur effectu et muniamur auxilio. Per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homus sed Deo quod enumerat Ioannes, hic venit testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed testimonium periberet de lumine. Ille erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non reciperunt. Quotquot reciperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec ex voluptate carnis, nec ex voluptate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vimur gloriam eius, quam gloriam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populam ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa immaculata Vergine Dei Genetrice Maria, cum beato Iosephio eius sponso et beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate, exaltatione sanctae Madre Ecclesiae praecipite defundimus, misericors et bene nos exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias et diabolis et praesidium. Imperator ille Deus, supplicentes deprecamur. Tu quia principes militiae caelestis Satanam aliosque spiritus malignos per perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute defende et detrūde. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis.